Tagebuch ze naszych Bieszczadōw. Wiycie, to jakoś do połowy stycznia wszyjske wajali, wszyjske naôbkoło jamrowali, iże sam tukej u nos blank zimy niy ma. Kejsik to ci byli zimy, godali niywtore. Terozki to ani podzim, ani zima, ani to wiesna. Za starego piyrwyj to byli zimy, o, niy to co terozki za tego premiera Donalda Tuska. Terozki skuli niego wszysko ci sie sam u nos do ôstatka popśniło. I kej żech tak słuchoł tego karwiyńczynio i nożyczki, wysznupŏłech ci we internecu wicny kōncek ô jednym istnym, kery wykludziōł sie we Bieszczady i napocznōł ci tam pisać swōj pamiyntnik. Swōj taki szpasowny tagebuch. Dejcie pozōr, bo niy byda tego tuplowanie ôsprawiōł, niy? 12 sierpnia. Przekludzilichmy sie ze mojōm starōm do blank nowyj chałupy, kajsik we Bieszczadach. Jezderkusie, jak ci sam je gryfnie. Wszyjske strōmy naôbkoło wyglōndajōm na isto hernie i wynośle. Prōmp ganz einfach niy poradza sie doczkać, kej deknōm sie już śniegym. 15 października. Ja, na zicher, Bieszczady sōm nojpiykniyjszym, nojszykowniejszym miyjscym na cołkij ziymi. Wszyjske listka zwekslowali farby na takõ tonacyjõ apluzynowo i szarłatniõ. Pojechali my na taki rundfart po ôkolicy i uwidziołech poz daleku pora młodych lelyni, sornikōw. Jake ône ci sōm szykowne i paradne, jeżech isty, iże to nojszykowniejsze zwiyrzyncia na świecie, sam tukej jak we biblijkowym raju. Pōnbōczku, jak mie sie sam podobo. 13 listopada. Netki napoczyno sie sezōn na gōny. Blank niy poradza sie wystawić, jak tyż to ftosik może chcieć zakatropić cosik tak gryfnego jak sornik. Mōm nadziejõ, że wnet śleci piyrszy śnieg. 4 grudnia, Barbōrka. Ôńskij nocy ślecioł entlich śnieg. Ôcuciōłech ci sie i wszysko naôbkoło dekniynte było biołōm takōm sztepdekōm, ôbrŏz jak ze jakij bożonarodzyniowyj ansichtkarty. Wyleźli my na zewnōntrz, ôczauflowalichmy śnieg ze słodōw, a za tym jeszcze ôczauflowalichmy cołko droga dojazdowo, tyn nasz auffart. Napoczli my sie ôbciepować śnieżkōma, sznejbalami. Jo wygroł ta haja. A za tym przijechoł tyn sznejflug, taki bager do śniegu i blank ci zaszoł wszysko to, co my ôdszauflowali. Musieli my już zaś to wszysko ôdszauflować. Jezderkusie, jak jo mōm pierōnym rod te Bieszczady. 11 grudnia. Ôńskij nocy już zaś ślecioł śnieg, fujało bez cołko noc, je ci szykowniście. Tyn cołki sznejflug zrobiōł zaś ta samo lajera, tyn sōm szpas ze naszōm drogōm dojazdowōm. Zasuł jōm, ganz einfach, przaja tym Bieszczadōm. 19 grudnia. Już zaś fujało, suło śniegym ôńskij nocy, skiż tego, iże bez nasz auffart, ta nasza droga dojazdowo niy szło blank przejechać, niy dojechołech do roboty. Jeżech do ôstatka usiotany, wypultany tym szauflowanim śniega. Tyn giździorski bager, stopierōński sznejrojmer. 22 grudnia. Dzisiej w nocy nasuło, nafujało jeszcze wiyncyj tego biołego gōwna. Cołke grace mōm we waseblazach ôd tyj mojij hercowyj. Jeżech przekōnany, że tyn cołki sznejrojmer, tyn śnieżny bager, ino czeko za winklym, kej jo ino ôdszaufluja ta moja droga dojazdowo. Skurwysyn! 25 grudnia, Gody. Wesołych pierdolōnych świōnt! Jeszcze mocka wiyncyj tego biołego gōwna! Jak mi kejsik wlezie w grace tyn skurwysyn ôd tego śnieżnego bagra, for Gott, jo go na isto zatrzasna, zatuca go na śmierć, blank tyż niy poradza spokopić, po jakimu niy posujōm drogi solōm, coby ôspuściło te biołe gōwno. 27 grudnia. Jo zaś tego białego kurestwa śleciało bez noc mocka. Cołke trzi dni niy wyściubiōłech kisiola ze chałpy. Krōm ôdszałflowywanio mojigo aufartu za kożdym razym, kej ino przejechoł tyn sznyjflug. Nikaj niy poradza dojechać. Mōj autok je ci pogrzebany pod hołdōm śniegu. Telewizyjny meteorolog jakosik już zaś zapedzioł, iże śleci 25 cyntymetrōw śniegu bez ta noc. Moje roztomiłe, mogecie sie forsztelować, wiela to ôznaczo szaufli połnych śniega. 28 grudnia. Tyn diosecki meteorolog blank sie ôchybiōł. Szajsnōł sie do ôstatka. Bez noc śleciało 85 cyntymetrōw białego kurestwa. Przecamś to ci niy ôstaje, niy ôdmarznie bali do połowy lata. Tyn stopierōński sznyjrojmer ugrzynznōł, uwiązgnōł we cumiyńcie, a tyn skurwiel szoferok przyszoł borgnōńć ôdy mie szaufla. Pedziołech mu, coch już sześć razy połōmoł te moje szipy, kej ci ôdszauflowywoł te białe gōwno ze mojigo aufartu, a za tym ôstatnio szaufla rozpierdolołech na jego zakuto palica. 4 stycznia. No endlich wygramulołech sie, wychachrołech sie ze mojij chałpy. Pojechołech do składu, lajsnōł sie coś do jodła i kej wrōcoł, pod mōj autok bechnōł, wkarowoł pierdolōny lelyń i blank mi go niy ôspierdoloł. Napochoł ulwy kajś na 4000 złociokōw, przecamś na isto przinoleży sie, coby te wszyjske skurwysyńske lelynie powyszczylać, że tuż tyż niy ôzwalili ich wszyjskich we myśliwieckim, jegerskim sezōnie, kej bōł czas na to. 3 moja. Zawiōzech mōj autok do werksztatu we mieście. Niy uwierzycie, jak tyż to tyn autok zarościoł ôd tyj skurwiałej soli, kerōm posuwajōm te nasze sztreki. 18 maja. Przikludziołech sie ze mojōm starōm nazod do miasta. Niy moga sie blank wystawić, jak ftosik w to mo chocia przigorść zdziebko zdrowego baczynio, słusznego rozumu, mogę miyszkać we jakimsik zadupiu we Bieszczadach.